Hello, sopite ho. Tuni khun jong thusim thah khat, pasal ucha thum ho kiti thusim hi ana ngaikhom hite. Nidang lai chun khosung khat ahin ucha kingailu tah pasal thum hi ana um un ahi. Amaho hi khatvei chabeh jong kina khalou, kilungset tah a ana hingkhom ahiuve. Nikhat hi lou kon un lou buh a atou khom pet un, alah uva alen pen pa chun anaote ni jah a, ahile, koijin ipi idei uvem, idei cheh u hin seiju hite, ahin ti tan ahi. Anaote ni jong chun, he o, nang alen pen nahin, nangman hin sei masa pen in, ati lhon tan ahi. Alen pen pa chun, kei vang, api chi phatah kinei hen lang, loipi chi phatah kinei hen lang, iji jong chu hoithim lheh jeng hen lang, nomtah in kicheng le kati e, ahin ti tan ahi. Abana pan jong, kei vang, he o sei chu kadei jenge, ahin ti kit tan ahi. Hinlah, athum channa aneo pen pa vang chun, keima dei le nangni dei vang chu akikal behseh jengin, keima dei ho hi hin sei jeng le, itia bon neivo khon lou, neivo lo lhon get in nate, ati tan ahi. Ahinlah, a ute ni chun ahin noset lhon in, aneo pen pa chun a ute nin anoset lhon phat in, hitin ahin sei tai. Ahile, seisah teitei ding neiti lhon jongle hin sei tange, ahivangin hiche thu jeh hin neivo lo lhon hih beh in, atin ahi. Kei dei vang chu ahile, sana chair chung khat a kitou hen lang, sana table chunga, sana mailang konga bu kikilui hen lang, chule iji jong chu ahoi dan, anel kikai jing hen lang, nomtah in kicheng le kati e, ahin ti tan ahi. Hichun a ute ni chun, keini gel dingin bon hitobang chu imanga jong kimat phalou, nang donthi in hitobang pi chu nagel ham, ati lhon in avoh lho lhon tan ahi. A ute nin avoh lhon chu alha ase behseh jengin, ama jong in langa ahung jam tan. In ahung lhun phat in anu jah a, a ute nin abolna lhon thu ho jouse chu aseiyin, lhasetah in avon akisemin, alungtup ho chu molso tei ding tin gamchom khat a ajam mang tan ahi. Ama jong aumna jouse a mi soh in, mi kong not pouvin apangin, sum akilo lele in, avah len ahile, kho khat a hi pasal khat in ipi ahi jong helouvin, sana baltin khat hi meihol koina in amangin, aman jong sana baltin neipa koma chun, nangpa, meihol nakoina baltin hi nei kichohsah tan, aga tin ahile, baltin neipan jong, nang kapeh a ken ipi a meihol kakoi ding ham, ahithei lou ding thil khat nahung sei ahi, atin ahile, aman jong, na meihol koina ding koh tampi sempeh nange, atin, athum thum jeng le ahin phalpeh phat in, aman jong meihol koina ding a chun koh tampi hi asahpeh in, asana baltin chu sum 30 in ahin kichoh in, mun chom khat ajon kit tan ahi. Aman jong sana baltin chu akichoi jin, ache che jeng le pasal khat in sum saikai khat hi ahin kai jin, aman jong sum hin kaipa jah a chun, ahipoi nangpa, nanga hi sum saikai khat set hijongle dangka ahibouvin, kei baltin hi sana ahin, kilheng ta hite, atin asei a ahile, amapan jong ahung nom tan, akilheng lhon tan ahi. Aman jong sum saikai khat set chu la apo jou tapon, lampi a chun atouvin ahile, pasal khat ma hin sana saikai khat set hi ahin kai kit in, aman sum saikai khat set chu toh kilhetpi dinga asei le ahung nom tan, ahung kilheng lhon tan ahi. Aman jong asana saikai khat set chu la apoh jou lou jeh in, hiche mun a chun avui den tan ahi. Ama jong ache che kit le kho khat hi ahin pha kit tan, mi in khat ahin aga lhungin ahi. Ama lunggelpi pen tah chu, ipi kiti hen lang hile sum akihauvin, kalunggel hi kamolso thei dem ti hi ahi jing jengin ahi. Aman jong insung chu avet lele le bong vun khat ahin mu tan. Aman jong lungthim khat ahin geldoh tan. Hichun khosunga chun achen, ju bel khat aga chon, alhunna pa in a chun abuh tan ahi. A in neipa chun ju ahin chep ding kon chun hiti hin ahin sei tan ahi. Ahile ju kichep ta dinga, jinpan ipi dinga ju abuh ham hin sei tadih o, ahin tin ahile, aman jong, ipi ding dang jong ahi deh ahi e, jal chunga bongvun nakoi khu neipeh thei ding ham kati a, ju kabuh ahi bouve, ati tan ahi. Hichun a inneipa in, hiche savun thumna dinga khu ju nabuh khoh khoh ham, kilah jengin, atin apetpet chun jal a kon chun aloi lhan ape tan ahi. Hichun aman jong akilah in twi a phatechan aden uvin, bonglim bang bangin bom khat asan, bongvun a chun hoitah in atomin, ajingin lou langa apon, lou pam chin khat ahin adinsah in, bonglim asem chu amuh toh changphung chu asuto in, aman jong lou buh a chun atouvin, lou neipa chu angah tan ahi. Phat chomkhat jouvin, alou neipa chun tengcha khat ahin kiphu in ahung tan ahi. Aman jong alou neipa jah a, kati nangpa, koi bong ham khat in nachang aneh tah khu, aga tin ahile, alou neipan jong, kinguhna khu, avul a kosan kithat hen lang, avul a gam tah ta, tin atengcha choi a chun agah kho le, bonglim a asem chu alhu tan ahi. Aman jong, hei ha, tuchun ba, mi bong nathat ne, bong neipa koma kaheh teitei ding nahi, atin ahile, alou neipan jong, neiheh hih beh in sum 100 pe nange, atin ahile, aman jong, sum 100 sanga min phat kidei jo hih ding ham, atin ahile, alou neipa chu akicha cheh cheh jing tan. Hichun aman jong, 1000 neipe tan, atin. Sum 1000 chu apen, neiseidoh ahi beh tang o, atin ahile, aman jong, iba kilo ding ham, tin sum chu akilah in, gangtah in gam chomkhat ajon kit tan ahi. Chomkhat jouvin, alou neipa chun, koi bong ahi tadih o, tin agave tan ahile, bom kisapi khat ana hin, alung ahan lot lot in, alona ji la ahe tapon, akhoisa den jengin, nang chin in in langa ahung tan ahi. Ucha ho lah a neopen pa jong chu, lunggel pumin ache chen ahile, pasal khat in kelcha hon khat hi ahin kai jin. Aman jong kelcha khat hi akichoh in, havai chun khat toh, anchang chun khat toh akipoh in, lengte kho khat ahin aga chen ahile, khomol a hin chapang khat ana um in ahi. Chapang pa jah a chun, hiche gamsunga lengpa hin sum ijat anei dem, tin adong tan ahile, chapang pa chun, 10000 bang vang nei khat nante, ati tan ahi. Hichun aman jong, lhunna thei maimai hinante, tin lengpa in a chun aga lhung tan ahi. Aman jong, iti kium hen lang hile, lengpa hin kakelcha hi adeichan akichoh thei dem, ti hi alunga lunggil tah in agel tan ahi. Lengpan jong, ahile jinpa, maljin ihi nakhai jeh le, hibang phalbi dap laitah hi ponsil lou, meitih louva nalup ham? Insunga hin hung lum tang o, atin ahile, aman jong, lengpa, imacha akhoh poi, kakelcha hin dap jong anen, asa jong anen ahi, hiti lup jeng tange, atin, hongcha a chun agih tan ahi. Lengpa jong alung adong tan, iti kelchan asa adap aneh thei, iti aneh em, tin aumchan chu ngaipumin jalkhun ajon tan ahi. Jan ahung hi phat in aman jong dap ahin sa tan, lengpa jah jah ding chun, khai khai kelcha, adap behseh jeng tai, dap nen, atin, anchang ahin poh chu apeh le, kelcha jong chun ane poh nget ngut in ahi. Chomkhat jou phat hin, khai khai, phatante, asa behseh kit tai, asa ne kit tan, atin, havai ahin poh chu ape kit tan ahile, kelcha jong chun ahin ne poh seh seh kit tan ahi. Aman jong kelcha jah chun, khai khai kelcha, phatante, tun vang asat adap phabep siu tai, atin, aneh ho chu achun tup kit in thipbeh chan aum tan ahi. Lengpa chun adeicha cheh cheh jeng tan, jingkah teng kidong intin, akelcha khu asei jat jat kipe tante, atin, aimu tan ahi. Jingkho ahung vah phat in, aman jong akelcha jah chun, khai khai kelcha, che ta hite, aga tin ahile, lengpa jong chun, jinpa, khongai tadih o, ahin ti tan ahi. Hichun jinpan jong, ipi hi nange lengpa, aga tin ahile, lengpa jong chun, nakelcha chu ijat nasa em, kichoh tange, ahin tin ahile, aman jong, ijat neipeh ding ong, lengpa, ati tan ahi. Lengpa jong chun, 1000 jong phana lou ding ham jinpa, ahin ti tan ahile, jinpan jong, iti thusei a natho ham lengpa, kakelcha hi ahin laisea, pon kangai lou ding ahitan. Nangman kum khat sunga nang von ding chule naji nachate, nasoh nakolte von ding, nachohna a sum ijat nasuhmang ta em? Gel temin, 1000 dinga kilom nasa em? Aga tin ahile, lengpan jong, 5000 pe tange, ahin ti kit tan ahi. Ahinle jinpan, kanom hih e lengpa, 10000 pe tange tibon le chun kinom lou lai dinga. Chujeh thema neidoi, atin ahile, lengpan jong, ahile, 10000 hi kilah jengin, aban nasei be le vang kajo lou ding ahi jenge, ati tan ahi. Hichun 10000 chu ape tan ahile, aman jong akilah in, iba kilo ding ham, kilungset to cheh hi phante, atin, sum chu akilah in, damsel cheh tau hite lengpa, ahile, kakelcha la nakichoh tauvin, kei pon beiya iti kaum ding ham, ati tan ahile, lengpa jong chun, khai khai, eiho dingin imacha pon angai tapoi, pon aum jouse chu pe jengun, kelcha kinei ta a, imacha akhoh tapoi, atin, asoh akol ho chun pon ahin sempeh un, aman jong pon le sum chu ahin kipoh in, ahung kipatdoh kit tan ahi. Jan ahung hi phat in, lengpa thupeh dungjuiyin, pon sil louvin alum soh kei jun ahile, ahung dap phat chun lengpan jong kelcha jah chun, adap behseh jing tai kelcha, dap nen, ati vangin kelchan la imacha ane pon, hip beh chan aum tan ahi. Lengpa jong agel gel le, jinpa in ajou jou a abol ahi ding chu ahin geldoh tan, alung ahang lheh jengin, ahivangin aphachom tapon ahi. Langkhat a jinpa jong sum le pon chu akipoh in, ache che le pasal khat in loi hon khat ahin kai jin, aman jong loi neipa jah a chun, nangpa, naloi hi khat nei kichohsah in, atin ahile, loi neipa chun akai lel toh chun khat apen, sum 50 in akichoh tan ahi. Aman jong loi chu akikai jin, ache ache kit tan ahi. Phat chomkhat jou hin lenggam khat aga pha kit tan. Khomol a hin gollhang khat ana um in ahi. Gollhangpa jah a chun, hiche gam a lengpa hin sum ijat anei dem, aga tin ahile, gollhangpa jong chun, sum 50000 bang vang nei khat nante, ahin tipeh tan ahi. Chuin aman jong, lhunna thei maimai hinante, atin lengpa in a chun aga lhung kit tan ahi. Alhun lhun in lengpa jah a, lengpa, bel khat neipe thei lou ding ham, aga tin ahile, lengpan jong, bu akihonna ding ati hinte, tin belcha neo khat hi ahin pe tan ahi. Ahinla, aman jong adong kit in, lengpa, hiche sanga hi bel len nanei lou hel hitam, ahin ti tan ahile, lengpan jong sumsan bel lentah khat ahin pe kit tan ahi. Hichun, hiche sanga bel alen nanei talou jongle pha maimai nante, atin. Aman jong jan hung hi phat in sum apoh sese chu bel sunga chun asunglut tan ahi. Hichun bel chu adim bep seuvin, aman jong bel chu loi toh don tah chun akhai jin, lengpa jah jah ding chun, TTR, TTR, sum chen, sum chen, atin, kholai dung kholai vai a chun aloi chu asuhno, atono jing tan ahi. Loi chu ahung lel phat in, ajun a eh ahin tha tan ahile, sum lah chun loi eh chu adimset jing tan ahi. Thusim ingai u part 1 chu hichan hin ichai u hitin, aban tengle part 2 ana ngaikhom kit tau hite.